Seydo piştiyar dibêjitin îmamê me yê mizgeftê nivêja gele dirêj diketin. Gete heddekî sofiyê di pişt nivêjê dikin gelek netrazî ne û bêzar dibin. Erê ev henê heta çi hedî ya baş e û ya dirist e. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ma ne nivêş wisa vê bitekirin wekî pêxemberî kirî sallallahu aleyhi ve sellem wekî pêxemberî gotî sallu kema raeytumunî usallî. Hîn wisa nivêjê bikin wekî hewe dîtî ez nivêjê xwe çawa dikim hîn jî wisa bikin. Sahaban yê dîtî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çawa nivêjê diket û yê dibû piştî xwe veguhastî û wa yê dibû piştî xwe heta weko nivêj giheştiye me. Vêca qiyasa dirêjkirinê û kurtkirinê ne bi gotinekê ye ku êk bijît filan nivêjê gelek dirêj diket an gelek kurt diket. Vê di muwafiqê şerîetê bît. Û zêdetir ez çû ji waqîê wan dizanim ka nivêjê çawa dirêj diket. Çunku heke mirov hesab diket, carekê hindeka behsê melayekî dikir, nemaye jî taban Xwedê efî ket, got gelek nivêja dirêj diket. Ez nivêjeke êvarî çûme wêrê, wextê min rawestîne nivêjê gel tekbîra îhramê heta silavê min seh kirê bûne 11 deqîqe. Ma 11 deqîqe gelekî bû çar rekata, ne gelek in. Vêca herêk wekî xwe qiyas diket û li gel hindê jî ma bila însan gel baxivît ka wed'ê wêrê çawa neyê wê mizgeftê û ne heçî ji mizgeftekê teqya me'na wê ew ê dirist e. Gelekê teynê têne mizgefta, bawer bike ez gelek ca dibêjim heke mizgefta îştirak hebane, wekî nadî riyadî îştirak hebane ku dê filan tiştî dê hindê de heta tu bê vê mizgeftê gelek da mizgefta hêlin. Em bînîn hindek ji mamostayek me torê komalayetî de ku belav dibin têkeliya ehlê bîd'ê dikin. Erê ev henê ya dirist e yan ne? Mesela înternetê ez xwe çi ji nizanim û ez ne nav da me. Û ca pisyar şû vê şûa bê te kirin kanê çawa ew dê çawa cavê den. Ez pêş ez pêşkeş ve cam nadem. Bes mirov yê nerm bît. Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellemê gotiye helekel mutenatti'un ew ê çi dînin gelek ew dê tîlak çin. İbnül Qeyyim rahimahullah dibêjîtin mirovek mir ew sebeb bo Şeyxül İslam ketiye sicina û hatiye rêzîlkirin û hatiye îhanekirin got wextê mirî ez çûm min mizgînîgehan dê got min gotî filan kes mir. Gotî li Muxurî gote min tu mizgînî de min bi mirina misilmanekî. Û Şeyxülislam rabû çû mala wa, gotî ena lekum mekanehu. Hîn ka hewcê çi bin, hîn bêjin ez di xilmeta hewe de bim. Û ew sebeb bû, ew mubtedi' sebeb bû ku Şeyxülislam hatiye sicinkirin û hatiye îhanekirin, heta welê kir wextî gele ca gele ca wextî cewab det İbn Teymiye bîşt ve hâzâ mettesa'a lehu'l weraq. Cewab ya may bes ev weraqa min xilas. Bes li gel hindê li gel wî ew ê daye sicinkirin û daye îxsiyet nexweşiya da aho sahîb rehm bû yê bîn fireh bû. Seydo dibêjin hindek talebe me yê tey dibêjin were biçine me disa filan şêxê rîn nexwarê dersa bixînî dibêjin ne ez min bigerim ez ê Quranê ji ber dikim. Yanî dersê diyê têloyn bes ber Quran ji ber kirinê. Ka ya ev ê henê carê bes Quranê ji ber diket yan bête ders û dirûsa û meclisa. Mirov dê wextê xwe teqsîm ket bes fêlkirina Quranê ku Quran li ser mishefê dirêz bête xwendin Berahiya hemî ulûmê yê şer'î vê di Quran bi dersînî bite xwendin û Quran heke bi dersînî nayête xwendin nayête zanîn. Êk hebû digotê Malik Duhan el Hesen doktora hebû bi Qanûnul Am. Wezîrê Seqafa wel Îrşad bû sala 67ê li Iraqê. Kelîma Reîscumhurî ya munaseba 14 Temmûzê wî xwend. Doktora bi Qanûnul Am Ev ayeta îna kelîma xwe da îz e'cebetkum kesretukum sê cara xwend her sê car xelet kir. Ez hingê biçûk bûm bes bîra min têt çunku wî Quran dersinî nexwendbû her sê car xelet kir. Bila doktora hebît, bila miseqef bît, bila bikêrhatî bît êk ji xesaîsêt Quranê. Quran bi dersînî bite xwendin heke nayê te zanîn. Vêca ew talib û xeyrî wî jî bila wextê xwe teqsîm ket. Em hemî mirov dê wextê xwe teqsîm ket. Hinde ca dê Quranê xwînît û dê cihê de dersa jî dê pêçî bîna xwe û dê şolê xwe jî ket da mala xwe birêve bet çunku vêt vêt xwe xwedan ket çunku ê li dinyayê ne li biheştê ye. بسن بداية هدية التوفيق من أين؟ أمن الإنسان أم كيف؟ توفيق سيد بسن كيف تتنكو مروفي دست بيتنيان Suala wî xamida û gelek va mesela ev e muhtacin ew êk tinkê rînexwarê tefsîl tefsîl pisyarê biket. بارك الله فيك سيد بسيارة تديوت دويج قينا كيف جوج ودي بيكي دي هبتن مباشرة بسيارة بيتن بسن سيدو بسيارة كي ئەرێزۆنە هەنە ئۆشکرەوەی سحەت الوەلی ئەهل بکری چونکی ئەم بینی مەلۆیت مەوەت کەن و هەندێک مەژوان هشیار کەن و چی نابێت مرۆڤ تێکەلی وان بگێرن چونکی نسحەتێک ئۆشکرەوەی کەن. تەشهیرا هەی نسحەتێ هەی. ئەگەر مرۆڤ تەشهیرێ پێکی بکات سەر مینبەرەکێ ئان حەتا li dîwanekê ew li wêrê nîne teşhîr ne nishet e. Teşhîr ne nishet e û nishet vê bête kirin bes nishet yê bi tinkê ye û ev e jî dîsa muhtacê tefsîlê ye. Çunku ev e ne hosa pisyar û dirist e û cewab jî ekî tiya kêm e. کەسێک پشتیار باش شێخ هەنە سەدەمای کردی هێنە جماعەت. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سيدا همه زانی سین خارن اگر درم بیده خارن که عقوبه چنده ولی گله جارا دبینیم کسی که هی بیت راستی جی دا بید بس گلک و گلک سین دیب کارتینی و ما گلک جارا دیدی خطیب پیشنده کارتینی ده اری اگر چند درسته و خطیبی و او وقت بیشتگی گلک سین دانه خو و آیات قرآن و حدیث برمتننده و هم سین دانه خو و یکی خطیب بیتن اوه شولاوی بیت سر خطبه خواندن خو گلک سیندا کار بینیدن. یا باشتر اوه مروف نه خطیب و نه غیر خطیبی گل سیندا نخون. بس اوه ببید بسیار شوی خطیبی بخوب کی کابوت شوته اوات کد او جوابته بدت احتمال او دي بوتا السبب كي دي ترئين دي بشتا قضية قالك مهمة برای من سورة والشمس بخوينة خود تعالى 11 جای سين خوري سر اك قضية مانه سر قد أفلح من تزكى من زكاها وقد خاب من دساها. أبا أب صحبة هوسا يتكوت فلان خطيبي هوسا أم فلان واعظي هوسا أم فلان مدرسي هوسا. أبا صحبة الجلوة بتاكرن دا بتر فايدة جي بتاكرن. سيدا أحسن الله إليك. أجمعين. سيدا زانكوي جروب ما تقريبا أمسي طلبة بين. بتني سيش ما أو بين أبد نبيجي هم بيجن مصطلح ويربكن. إجا إيش شوانا إيش ما سيكا إيش حوالي ما أو بي جماعة إخوانية بي وجلك يعني بدعة ما نمشي لا في هذه. الحمد لله شو صارت كلية بورين و أو تشتهمي هلان وهذا سرق. جاذبينهم يعني دويدا مصلحة هندي ده بيكون مين ده ديال مثلا أو أب كسي هني. جا كهنجي سيدا دي مصلحة هندي ده بتن أم بيجن تركنا أو كسي. وانا همي جرا مصلحة تركي دانينه. هنده جا مروف ايك القلب قالك تشولي دا شینا مروف ترکت مروف دی بریوی در رک آدرست و نرم دی بریوی دته. لو أول ما في حديثينا وجودنا في صلى الله عليه وسلم هلك المتنطعون. والمجتمع كده بربتنا بسلمانا أن بيدينا تنشخ وفرسكينا تنا غيرته. بيت مروفي نرم بيتي بين فرح بيت بجاك خد تعالى شيء نارك مروفي حتى خد تعالى بجد وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Bara pitiş mirova ew to ku xwe pêrê tîne derê me îmana hey bes şirkiyatê li dev heyn. Vêca hemî haleta da bên firehî pê dibêt û axivnêt req axivnêt kirêt mirov nebijît da neteqiyên. Em dê çawa ferqê û cem'ê navbera va her du mesela de kin? Meselen têkela ehlê bîd'a bi şikleke am mucmel an jî bi şikleke xas. Çunke heke wisa bî fe'len vê mirov silaf neke de kesê an têkela kesê neke. Ewa ulema tehdîr jê kirî seyda ev kîşke û ewa ku em wek talib el-ilm em bikeyn kîşke seyda. Ew gotinê ulema gotîn gele cara îctîhadat ji ulema çi bît alimek dê gele şirînît êk dê gele sist ket. Tu dê berê xwe deyê kanê tu wekî dî fehma xwe çawa bo te çêtir e û bîd'e ji bîd'ê ferq e. Bîd'e bîd'e ji bîd'ê ferq e. Êkê hey yê mewlîd nebewî diket, yê heflê diket, êkê hey yê înkara sunnetê diket. Ma her du wekî yek in. Wekî yek nabin. Bîd'e ji bîd'ê ferq e û şexs ji şexsî ferq e. Û heta mubtedi'ê hey hema çi zerarê li te neket, Te te şûne pê nîne bila her mubtedi' bît çunku ehlê xirabiyê ye tu neşê çi lê bikey hema bes tu şerrê wî ji xirabiya wî bêye parastin ew ferq e ji wê bîd'etçî eyê wek ku mirovekî multezim e yê camêr e pitir qabilî wêrê ye ku çê bît û nisihetê qebîl ket. Ve fîkum barakallah. Seyda min girtî nûke min girtî delingê xwe kurt keyn û min girtî rayê xwe berdeyn. Mal û dewrûber jî nehêlin û bêjin heta te heta diyî ewe kiriye ewe kiriye ew delingê xwe nekurt ke. Hîsab ya li nik Xwedê. Ew tiştê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem emir pê kirî û mirov çêt biket, mirov diket bo Xwedê û li gel mal jî mirov yê rehet bît. Û dergehê tobê yê vekiriye, mirovî xeletî dikirîn dî bi xwe tobe ket. Dergehê tobê yê vekiriye, bes mirovê nerm bît, ne nekevte siraekê de di muwacehekê de li gel mal, nexwestmeke cihêlekê yê çurrê nebit ma dîkî veçît. Û neke mal wî xudo neket, xwe neşê teqiyê dijî. Wê diqetiyê. Ew de sabir pê divêtin da biqetiyê. Belê. Mirov bo çi eqîde dixebitin? Bo hindê do emelî pê diket an bo hindê do rad di rû do ser firaqê dî bidetin? Car zanî ye bo emelî mirov dê eqîdê xwe nî da bizanît. Û yê hinde carê te dê redê li ser key, hinde carê te hema dê xwe jê xilas key, ew bila xwe ji te veket te şûlê pînî ne. Mewqif ji mewqifî ferq e. Hinde halatê te heyîn yani mirovê xirab e mirov neşt bi xwe tê bike çunku yê têkelê nîne dê pitir bên jê tu têkelê bikey. Yê hey jî dê nisihetê lê key û dê te def te tu dê çiye def wî û tewfîq jî her bi Xwedê ye. Eger yekî îstîhza pêxemberî kir aleyhi salatu wesselaman her tiştekî wisa bidin seyda. Ew diya mirovî beramber wî dê çi bidin? Tirrane kirina pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem kufr jê çêdibît. Mirov heke bi çêd nisihetê lê bike dê nisihetê lê ket. Heke neyê nisihetê lê bî yê neyê nisihetê bît mirov têkela wî naket. Xwedê Teala di cezayê wî de tê Xwedê gotî femen şae felyu'min we men şae felyekfur. Yê hez ket bila îmanê bînît yê hez ket bila kufrê biket. Xwedê Teala di cezayê her du de tê. Ew jî dîsa mirov ji mirovî ferqe êkê hey çi dibît îstîzayê dê bi tiştekî ket nizanît. Evê evê nezanît nîşadan bo wî ya fere vêt mirov nîşan bidet. Heta manêt ya melûm e di kitêbê di fiqhê de heke êk murted bît ji îslamê jî derkevît dê ben dê sicin ken sê roja dê bijinê ka şubuhatê wî çi ne dê bo ron ken heke lê ve nebû şinîka dê got nav pêxemberî bi cih înin men beddele dînehu feqtuluhu. Seyda diştin em bînî gelek cara ev talibin wêş nîka dest bi talaba ilmî kirî fetwaya den û li torê komalatî bersivê xelkî diden. Erê ma bû mamosta cih bêlin baştir nîne? Sabr pê divêt, sabra wa kêm e û çi bît ilmê wa jî kêm e û hebûn ji selefa wextê pisarek jî hat ba kirin te biştê here nik filan kes ji mualimtir e, êk da firê kete nikî diyê duyê da firê dikete nikî siyê şeş heft mirova da êk çi firê kete nikê dî heta hinde cayê bû wî bi xwe dizivirî û gele ca wextê pisyar ji wat hat nekirin hebûn ji wat gotî xwezî êkê dî heba cab daba min cab nedaba û ma mirov çi mecbûr e mirov barê xwe giran neket. Hemî dinya li ser milêt mirov tinkê nîne nexwest meke mirov neyê alim bît. Mirov barê xwe sivik ket da Xwedê Teala ser mirov bi sanahî bêxît. Nexwest me ew meselê di xilafî. Hindek mesele xilafî ne gelekî li ser axivtîn û kitêbê ser hatine çêkirin û red û bedelê hatine çêkirin. Yani mirov talaba ilmî cuda ji ku mirov hema şo li mirovî cirre bin. وفيكم بارك الله. سيورة مبدئين شيخ ابن بوزينا توصفية ابن بوز رحمة الله تعالى بن بيسن تو بشين ذكروش بركين. بله چوا؟ تو بشين ذكروش بركين سيدة أذكره. والله يبرا ناب باس از بكير خلامين خلامين نايم. رحمه الله عالم بو وخدمتها كري ايه يعني هو برا خبدني بن باز رحمه الله شيز جا شرح صحيح مسلم يا نووي خندي. نهده مجلده شيز جا من بخين يتعاملوا بيه خرد ببجد مانه بس رحمه الله إخلاص كري ومروي تشوى أذكارش بركات الدي في قوة أخوه وهكا مروي أذكار نبيسين أذكار نبيسين مثلا دي بيجن أذكار سبيدا وإبارة هكا تهرب خيني السر وراخي روجك دوا دها ديش بركي. نبيسين وسيلة كباشا بو هوا الحمد لله هم شوفن أباب دسم خونا كبيد هكا أسيابا ما قال ما كيش ما فيك أذكار هميش برن. من هميش برنين والله مني فيك واجيش برنين. نبس أبتني حتى خطبة جمعية. خطبة جمعية هكا أسيابا ما بنبسم محورات خطبة نقاط قد يبنى چند نقطة. در سر ورقة كبتشيك نبسم بس ورقة في مبيت نقاط البيرامة بن ونصوص جي. حتى بقرآن جبرجي هكا بو خطبة أم بو محاضرة كي آت نبيسي بن بشويتوي حديث نبيسي بن والله أعلم بوي چیتره و از سر وی رأیه مروف دا بجالا نبید. چونکه مثلا دی بجی فلان تشت پنج نقطه نه تا هندی تا اک دو گوتن تا دیش بیر کرن ما تو دبو شوکی اما بنویسه شرم تدانی نه. كلا علماء يعني هند خاصة في السعودية احتمال هند فترة مطلع بن شو انترنتي متكلا انترنتي نينا بس خطبتوان نویسینه و پشتینگی گلک شو خطبتوان بوینه کتاب و فایده جهاتیه کرن. جزاك الله خيرا. بوستين بيج ببدا زينان إخلاص تشي. مروف ما بين اخوه خدي خوش كات. والله خدي تعالى خدي وهو أعلم بالمهتدين وهو أعلم بمن اتقى. خدي تعالى چه زان كانيكي هجيه. هكا مروف الراس بتقال خدي مروف دي درگه بوملوی وبن. بس ایک شرکا تکلا مروفیت باشه مروفی حوالینا مروفیت باش هبید گل فایده تدهی. وكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيجت لا تصاحب إلا مؤمنا تتكلينك إلا تتكلا إكي خدان إيمان بك وديسا دعاجي وأن خد تعالى بحث باشات كات بيجت باشت بيجن بيجن ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. پیغمبر صلى الله عليه وسلم چند دعات کرد گفت یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. وأنا كاش پیغمبری چطور نهات یا نوید جی. بس پیغمبر صلى الله عليه وسلم قالك اب دعاء ياش خود تعالى كري ده خود تعالى صبر وثبات بدته. سيدا واسطيون. نخ درسته. درسته كلامك. سيدا بيسن اي ليكي بسيورك مروفي كر. ومروف جواب زانتن. بيقول فرض مروف بس هو بدتن. نهك هب هندك هبن جوابو يبدن محت النبي دن فرضه. وهند جارا هي ديك دي بسيارة كي كانت أبخو نبسيارة. يتتكشت مسألة كي ده بتا مشكلة كي كانت أنت صحبتك بكت نشولاته هكي أو بسيارة أو بيتياكو محتاج عمل بي بتكرن بيت جواب دت. بس هكا نه محتاج ويري بيت عمل بي بتكرن چونكو هبوش سلفا وقتی بسیارك جهات هات باکرن دا بشته افتشا چی بویا آن نه؟ چی بویا آن نه؟ هکه گود بای نه دا بشته پیله حتی چی بید؟ حتی چی بید پاشی. وکی بسیارش حسن البصری بو حسابم جهات یکرن کانه هوای وقتی آدمی هوایی شو پیکری مهراوی چند بو؟ گوت اصل و دعوات حاضر نبو. ویجا هر بسیاره که جای خدا يعني فرقه. ومثلا ايه كي هاي تند مثلا دا نيش رضويا ونشد قال اللي بيرد مثلا اس تند مثلا دا من بيت اجيب جواب ده مثلا ميراثي علمي فرائدي بتشوف بيت بين اسنش اللي بجريم مثلا طلاق قال جا دي بسرش مروي تكرن بار بك جنو ميرت هاتين. Psiyar kir, zalam axift hêve îna hêve bir, min got te çi gotiye? Got min ê ho gotî, min got jinkê rast e, got sêda hema her rû min berdet. Ê her rû berdet ev xut mezhebê şeytanî jî da çênabît. Çênabît. E. Yani bar bike çêbûyî hinde ca yê çêbûyî hate nik min psiyareka kirî ya piçek îhrac, min got ka bûm bêje ve cara duwê wextê gotî wekî cara ewil negot. Ev evê hosa ma dê çi nikey? Tu neşê cevab bidey. Ve fîkum barakallah. Bîstin eger me dît mamosteyekî me wazih û ron yê ji eslekî vî menhecê paqij la dayî. Erê em her biçine dev dersê bixînîn an mamosteyê xwe berdikê. Yekî ji eslê menhecê selefiyet. Ev ez nizam kanê ew tiştê la dayî kanê esle rasta an îctihada wî ya wecd bêjît. Û ders ji dersê ferq e. Vêga vê êkê hey dê nehwî lefdî xwînît, êkê hey dê eqîdê xwînît. Êkê eş'erîye dê bêjî nehwî gele law dizanît. Tu dirist te li te bixwînî an ne dirist e tu nehwî bixwînî. Nexwest me heke xeyrî wî kes nebît. Êkê hey meselen bi erebîyê qewîye belaxetê, êkê dî bi eqîdeyê qewîye an bi tefsîrê qewîye dê berê xwe dê kanê meslehet çi de mirov dê wê ket. Û eva em bijîn eslekî la day ka çi esl e ez nizanim ka çi esl e. Serok bîstim hikmê çêkirina wênê tu mirov a. Erê ji ber hindê heram e ku li ser dêmê pêxemberî perestin bo tate kirin. Yanî eger kesek jî got kî vê şibhê bînî tin dirist e û bo peykerê tenê û taswîr kirin. Nemanê her ne her tiştekî pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî heram e heram e. Ne ila em hikmetê bizanîn. Ne ila em hikmetê bizanîn şert nîne. Çunku çi tiştê bî hikmet nîne bes ne ila em hikmetê bizanîn. Eger ma bo çi mesela spêdê nivêja spêdê du rekaetin tu yê betal etalî, nîvro tu yê li dewamê çar rekaetin. Yani ya muhim ev e tiştê Xwedê gotî, pêxemberê gotî sallallahu aleyhi ve sellem nexwest me ev dibînin em selefî ne, ehlê sunnetê ne, ew bi nasê ve digirêdayî ne, dê emelê bi nasê ken. Û qewmê Nuhê çawa xerab bûn? Wane wextê ewil ew senem hatine çêkirin, wane ew hinde mirovê çak hebûn. Piştî mirîn, şeytanê gote heyeke hên resmê dua çêken, li mizgeftê, cihê nivêjê, dal bîra hewa bin hîn jî wekî wat baş bin, teqwa bin. Paşî gotê bena malê xwe û hêdî hêdî belav bûn. Û mabêna Ademî û Nuhî ne gelek, ne gelek bû. Deh qernê mirova bûn, deh cîl bûn. Deh cîl bûn bes hatine ser kufrê û demekê dirêj manê Nuh ma nav qewmê xwe da 950 sala Xwedê dibîşt we ma amene me'ehu illa qelîl. Heta xwe neşe pêre jinka xwe pîdad bînît. Kurê xwe ewê pîça mirov neşe wî jî pîdad bînît. Vêca hema tiştê Xwedê gotî neke an pêxemberê gotî neke mirov naket. Vêca kî biket manê wextê êk peykerekê çêdiket tiştekî çêdiket Ne dê qiyametê pîsar ji mirovî te kirin. Xwedê Teala dibêjit wela teziru waziretun wizra uxra ê gunehakî nahergirît. Dê çawa tirsa Xwedê li def mirovî peyda bît? Mirov teqwa Xwedê biket. Xwedê Teala dibêjit ya eyyuhellezîne amenû in tettequllahe yec'al lekum furqanen Ve yukeffir ankum seyyiatikum ve yeğfir lekum. Eke hîn teqwa Xwedê bikin, Xwedê Teala dê rêkê li ber hewe veket, hîn dê zan ev e başiye da bikey, ev e xirabiye da xwe jê bide paş. Û mirov mirov bi xwe dua ji Xwedê biket. Û hemî jî ma êk êk li Medînê bît, li camîa Îslamî bît, êk li cihekê xirab bît, her du wekî êk nabin. Dua geleka muhîm e. Heke Xwedê Teala Xwedê Teala dergeha li ber mirovî veneket venabin. Bes Xwedê mirovê micid bît êlla dê rek bi mirovî vebin. Dê zehmetê bînît. Dê nexweşiyê bînît. Heta manê Xwedê Teala bît heta îza stey'ese rusulu ve zannu ennehum qed kuzibu caehum nasruna. Heta nêzik bû da pêxember bi hîvî bin. Mirov yanî bi sanehî bi sanehî ev dest mirovî nakevit ewa mirovî dibît. Bes xwe wextê mirov pisyar diket ka dê çawa çawa ji Xwedê tirsim ha manayê mirovê ji Xwedê tirsît. Mirovî husna zanna bi Xwedê hey û su zanna bi xwe hey. Bes wextê mirovî divêt pisyar ket manayê mirovê ji Xwedê tirsît lewa. Jazakallah xêran. Ev bîstin erê çi merc hene heta kesek biçitin xutbê bixînîtin. Hindek kesan bîn ihtimala do yê diristahî ji ber nîn û yê xutbê dixînîtin. Mehtilî tiştekî dîtir e, hinde mizgeft mehtil in. Şîna mizgefta girtî bî tama êk çî çar xwend xêrê bîjî her çêtir e. Bes heke tu bijî çimer çend heman hema hema vê govê du sê hevalek jî bin mistewayê wî ilmî ne wek yek e. Ne hema tu bilît mirovî destekî hindî yekin ne hindî yekin. Vêca yanî mesela şurûta çi şurût bonînin çunku ev mesele tosa ne ku merkeziye cîhetek pirêvet bet. Hemî mizgefta vê filan şurt hebin, filan şert hebin, filan şehade hebît ne ew nîne. Eve mehtilî ye. Wextê mehtilî bît her êk hebît çar axivnê xêrê bêjîtin çêtir e şwêrê ku nebît. Sêrê dibêjin eger kesekî bo Quranê kesekî heyî zîrek e û senedê teyn û icazeyê tey belê sofî ye. Erê dirist e biçine dev Quranê bixwînin? Quranê dev xwînî dirist e bes xêr tişt bila jê wel negirît ma çi qusîr ye. Bes heke êk hebît eqîde paqij bo wî çêtir e. Û senede senedeyê welê hatî icazê welê hatîn Yani nemayne wekî xwe. Îcaze ez gelek car dibêjime ev hevalê tê kelam dikin ez dibêjime ev îcaze yê tu wekî îcazê çeta lê hatîn. Tu wextî de dawî te çete hema da ne çû wacibî ratî wî jî bû misteşarî bû û hema bi navî îsecil kirî bû. Îcaze ne heçî îcaze hey alim e. Heta hindek dibêjin Doktor Eymen jî şo ye, bijît îcaza Quranê çê nabît mirov dete êkî illa bît Quran ji ber bît. Ê Quran tîlaweten dirist nexandiye di çi îcazê de yê. Heta jingekî gote min taban wî jî îcaza heye hesaba xwe got seyda dirist e mirov îcaza xwe siheb ket an ne ji êkî. Min gotê vê gavê hemî tişt dirist in. Seyda bîstin em taliban bêjine hemiya şêx. Erê dirist e bişte hemî kesa şêx. İhtiram e çunî ne. Şêxê vê gavê jî dil dî vê gavê bin. Em hemî taban ewil ez. بارك الله فيكم وفيكم بارك الله. رحمة خلاص رب العالمين توفيق وتردد Ya hewa jî hêviyê Xwedê dike em Xwedê Teala me pêk ber beheştê ket. û bi sebir bin çav li pêxemberê bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember gelekî bi sebir bû. Kes û karê wî, mamê wî bi rast e. Ebû Lehebî çi îna serî, jin mama wî çi îna serî. Hate Medîne Abdullah ibn Ubey û xeyrî wî çi îna serî. Yusuf aleyhisselam çend sala mat sera ma sicnê ve sera bêxlaqiyê. Yusufê kurê Yeqûbê kurê Îshaqê kurê Îbrahîmî heft sala an pitir yê ma sicnê ve sera bêxlaqiyê ku yê bi dîv jinê mêr ve ji bêbextî. Mirovê yê ehlê tewhîdê ekîd dê nexweşî bînît. Dê misîbet bi serê dê bêbextiyê lê dekirin. Ev eve hera hey bes eve nebîte eger ku mirov dest jê berdet bes mirov got na pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bînte bîra xwe ew gavadî me gotî Xudû minel e'malî ma tutîqûn. Ka mirovî çend pê çêd bît hind emel dê wergirît. Zêdetir ne çunku ma ku mirov neşêd neşêd xilas. Kesê çi pirsiyarên baş re hene yan xilas bû? Seyda te got Şêx Bin Baz Xwedê jê razî bît 60 cara ewadiya xwende. Şerh Muslimê belê. Belê. Ev ê belav kirî heqê wî de we dibêjin belê. Belê Seyda. Hemî ulemayê de Eş'eriya manê Îmamê Newewî Xwedê jê razî bît. Hindek mesaîl e de Eş'erî bû. Belê. Dibêjin dîma yê yê zivirye. Belê we dibêjin. Bes İmamê Newewî alimekî mezin e bes heme Eş'eriya dimîniye serek 60 cara ew nexwendiye Şerha Sehîha Muslim. Ne ne wisa ye. İbn Utheymin bêjît behsê Şerh el-Muhezzebê diket mecmu'ê bêjît çêtirîn kitêb di fiqhî de ji hemî mezheba Şerh el-Muhezzeb ji xwe re çêtir e. Şerh el-Muhezzeb jî heta Ebwab el-Riba Newewiya nivîsî, Sebokî hat hindeka dî nivîsî, Newewî mir, ew jî mir, êkî dî hat hindeka dî nivîsî, ev ê çarê şinîka temam kir. Û ev tab'ê yê ku exîr îhtîmal e, êkî gotin 27 mucelled e. Bes her meseleka girtî di Şerh el-Muhezzebê de tu berê xwe bideyê, yanî însanekî mewsûî ye. Jo hindek arayê eş'eriya li dev hebin, wela rast ê li dev heyn. Bes bi avê Îbn Utheymin yê bû bîte şahid ku kitêba wî çêtirîn kitêba fiqhî ye temî mezheba de. Seydo. Dîmohîk piştiyar me tu sandî bêsin me. نخي طبيعية. Me broderekî hey bêje dixul dîf tewqîta Mekkehê dike. Ne li dîf ya vêrê. نبيجي Belê seyda. وجا تش مدبيت. Ka ve Ez xwe we nakim, vêca ku çiş midbît. درست e yan ne nivîs. Nola biraman her mesela wexta vêt dîf wî cihî bit ew mirov lê. Vêca heke vê gavê طبعا الحمد لله على كل حال ez nabînim bes tewqîta me ya Siûdiyê êk e. Mane vêca ka wexta da çawa ne ez nizanim. Bes te çiş midbît yani. Ez ser درستî û seyda. Ne hema bilal dîf wextê vêrê biket. Belê. İran Cenab-ı Cevheri 20 defa beriyor verine cevap. Tabi günahkar. Seyda gele ca cedvel jî dixeletin. Gele ca cedvelê hatiye çêkirin hingê ew wesaîlê di vê gavê heyên mesela berî 40-50 sala ew wesaîlê di vê gavê heyên hingê nebûn. Vê gavê gelek efsanehiye ka her xetekî 4 deqîqe ne an çendin ji xetekî bo xetekî ekê yê hey mesela cihêle gotiye me ez vê gavê diçim bij me te nivêjo êvarê Berazîlê çendî dibît. Yê tên şaraza û heqa cedwel bêne bête nivîsîn ve cara kutî xwe bo dihokê jî. Bête nivîsîn taze û îstîane hindekê şaraza bête kirin. Hindekê tên cihêl va meselê elektroniyata gelet şaraza ne cezahumullahu xeyren rêya jî bête wergirtin dê fayde jê kin. Ya hewa jî Uxdî Teala me pêk vel beheştê kom ket. Ehlê tewhîdê ne em bit em lê ve nebîn. و خدي تعالى ما صبر وثبات أبدتما وديني خبز بخيت وما ذلك على الله بعزيز. جماعة.